Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирне ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ тӑсать. Студире Надежда Яковлева. Сывлӑх сунатӑп. Паянхи тӗп темӑсем. Йӑла-йӗрке тата мистика. Чӑваш патшалӑх драма театрӗнчи ҫамрӑксене пӗр спектакль пӗрлештернӗ. Унта паян «Санпа сансӑрах» спектакль премьери. Медицина пулӑшӑвӗ халӗ ҫывӑхрах тата пахалӑхлӑрах. Етӗрне районӗнче ФАП уҫӑлчӗ. Хӗрлӗ Чутай больницинче инфекци уйрӑмне ҫӗнетнӗ. Аслисем пӗчӗккисем хыҫҫӑн ача садне ҫӳрекенсем ашшӗ-амӑшне хӑйсем пек зарядка тума йыхӑраҫҫӗ. Хӗрлӗ Чутай районӗнче пахалӑхлӑ медицина пулӑшӑвӗпе тивӗҫтересси лайӑхланса пырать. Ҫакна хисепсем ҫирӗплетеҫҫӗ. Анчах республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев хут ҫинчи илемлӗ кӑтартусемпе отчетсене вырӑна тухса ҫынсемпе тӗл пулса тӗрӗслеме тӗллев тытрӗ. Хӗрлӗ Чутай район больницин тӗп корпусне 1980-мӗш ҫулсенче тунӑ. Унтанпа унта юсав ӗҫӗсем иртмен. 2012-2013 ҫулсенче больницӑна ҫӗнӗ сӑн кӗртме хыснаран укҫа-тенкӗ уйӑрнӑ. Халӗ вара вӑл палӑрмаллах улшӑннӑ. Пациентсем те кӑмӑллӑ. Медицина пулӑшӑвӗ хӑвӑрт та паха пулнӑран тухтӑр патне черетре лармаҫҫӗ вӗсем. Земство тухтӑрӗ программӑпа килӗшӳллӗн больницӑна 18 ҫамрӑк специалист ӗҫлеме килнӗ. Тухтӑрсем ӗҫ условийӗсемпе те, шалупа та кӑмӑллӑ. Пирӗн больницӑра питӗ пысӑк улшӑнусем. Кабинетсенче ӗҫлеме те, пациентсене йышӑнма та работниксем питӗ хаваслӑ йышӑнаҫҫӗ. Мӗншӗн тесен вӗсене валли ӗҫ вырӑнӗсем туса панӑ. Пӳлӗмсенче ҫутӑ, коридорсенчен те ҫутӑ. Халӗ вара инфекци отделени ремонт тунӑ. Паянхи кун пирӗн патра инфекци отделени уҫаҫҫӗ. Анчах та паянхи ҫитӗнӳпе ҫеҫ лӑпланса лармалла мар. Больница таврашне хӑтлӑх кӗртессипе тӑрӑшарах ӗҫлемелле. Пурлӑхпа техника базине ҫӗнетмелле, терӗ республика Пуҫлӑхӗ. Район медицина тытӑмӗнче ҫеҫ мар, ытти енӗпе те лайӑх кӑтартусемпе палӑрса тӑрать. Кун пирки Хӗрлӗ Чутай район социаллӑ экономика аталанӑвӗн пӗтӗмлетӗвӗсене тунӑ май калаҫрӗҫ. Муниципалитетра пӗчӗк тата вӑтам бизнес, продукци калӑпӑшӗ ӳсет. Ҫул-йӗр, культура ҫурчӗсене, вӗренӳ учрежденийӗсене юсаса ҫӗнетесси, ҫынсене социаллӑ пулӑшу парасси, усӑ курман ҫӗрсене пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртесси те кал-кал пырать. Михаил Игнатьев ку енӗпе тата та лайӑхрах ӗҫлемеллине каларӗ. Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗ Алена Аршинова савӑнӑҫлӑ хыпар пӗлтерчӗ. Кӑҫал районта 160 вырӑнлӑ ҫӗнӗ ача сачӗ тума палӑртнӑ. Малашнехи пурнӑҫра лартрӑмӑр тӗп тӗллев пӗтӗм ҫынсене хумхантаракан ыйтусене татса памалли пирки. Калас пулсассӑн пӗтӗм ыйтусене эпир кӑҫалхи ҫулта татса параймастпӑр. Ӑҫта укҫа-тенкӗпе ҫыхӑннӑ кӑткӑс ыйтусем пур, ҫул-йӗр юсасси, ҫул-йӗр тӑвасси, ҫавнашкалах тирпей-илем кӳртесси тата тӗрлӗ тӗслӗ ыйтусем, пирӗн социаллӑ объектсемпе ҫыхӑннӑ ыйтусем. Вӗсене эпир 2017-мӗш, 2018-мӗш, 2019-мӗш ҫулсенче сӳтсе явма хатӗр тесе каларӑмӑр. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесессӗн паянхи куна эпир ӗҫлетпӗр как раз виҫӗ ҫулхи бюджет пирки. Ҫав бюджетсене йӗркеллӗ укҫа-тенкӗне уйӑрас пулсассӑн районӑн хатӗрленмелле проектпа смета документацине эпир вӗсене хамӑр республика программине кӗртсе кайран укҫа-тенкӗ уйӑрса парма пултаратпӑр тесе ҫирӗплетсе каласшӑн. Ҫавӑнпа та Хӗрлӗ Чутай районӗн пуласлӑх питӗ пысӑк, ҫыннисем ӗҫчен, хастар, пултаруллӑ, шанса тӑратӑп вӗсем мала та ҫак ҫитӗнӳсене ҫӗнсе пырса, ӗҫлесе пырса тата малашне ҫитӗнӳсем тӑвасса. Ял ҫынни тӗп хулари больницӑна ҫӳресе хаклӑ вӑхӑта ҫухатасшӑн мар. Теприн сывлӑхӗ хавшак пулнӑран хулана ҫитме автомашин тара тытма тивет, ку тӑкаклӑ. Министерство пуйӑсӗ акци вара тухтӑрсене яла илсе ҫитерет. Хальхинче вӑл Етӗрне районӗнче пулчӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев пуҫарнӑ программӑпа килӗшӳллӗн ялсенче фельдшерпа акушер пункчӗсем уҫас ӗҫ малалла пырать. Тин кӑна ҫӗнӗ медпункт Етӗрне районӗнчи Анат Мучар ялӗнче хута ячӗҫ. Ял ҫыннисем ҫакнашкал хӑтлӑха кӗтнӗ. Кунта ҫӗнӗ оборудовани вырнаҫтарнӑ, вӗри шыв кӗртнӗ, пӳлӗмсене газпа ӑшӑтмалла тунӑ. Кунта пурӑнакансем ытларахӑшӗ ват ҫынсем. Вӗсем хулана час-часах тухаймаҫҫӗ. Ҫумра медицина специалисчӗсем пурри пурнӑҫа самай ҫӑмӑллатать. Халӑхпа куҫа-куҫӑн тӗл пулса калаҫни чылай ыйтӑва вӑхӑтра татса пама май парать. Муниципалитет пӗрлешӗвӗсен канашӗн ертӳҫи Леонид Черкесов, Единая Россия партин Чӑваш Енри уйрӑмӗн секретарӗ Николай Малов Етӗрне районӗнчи ял тӑрӑхӗсене ҫитсе килчӗҫ. Ҫынсене уйрӑмах сӗт хакӗ йӳнелни, ҫул-йӗр ванса пӗтни, хӑш-пӗр ялта инфратытӑм ҫукки пӑшӑрхантарать. Сӑмахран, Стрелецки ял тӑрӑхӗнче культура ҫурчӗ юхӑннӑ. Халӗ вара клубра электричество ҫук. Кӑҫал виҫӗ ҫурт республикӑра, виҫӗ культура ҫуртне хута яратпӑр. Унсӑр. Унсӑр пуҫне виҫӗ кинозал, ҫитес ҫула каллех тепӗр виҫӗ клуб, но унта каллех конкурс витӗр тухать. Вот калӑпӑр, сирӗн пур, а тепӗр ялсенче клубсем ҫук. Ҫавӑнпа та проектпа смета документацине тӑвас пулать, экспертизине тухас пулать, ҫав документсемпеле конкурса тӑратас пулать. Конкурсра вара пӗтӗмпех сӳтсе явса йышӑну кӑлараҫҫӗ. Паян сакӑр ытла тӗлпулу пулчӗ. И ҫак тӗлпулусенчен те кашни сельский поселенинче хӑйсен вопросӗ пур. Хӑш ҫӗртре ҫул тумалла, хӑш ҫӗртре ача сачӗ юсамалла, шкулсам юсамалла. Ҫаксене пурне те эпир, ҫак пӗтӗм ыйтусене эпир пурне те пуҫтартӑмӑр. Пуҫтарса кайран ӗнтӗ район администраци пуҫлӑхӗпе, район пуҫлӑхӗпе, депутатсемпе пӗрле ларса мӗнле ҫак ыйтусене татса ямалли май пур пирки шутлатпӑр. И кайран ӗнтӗ ыйтусене ӗнтӗ хӑшӗсене, хӑш ыйтусем сразу вӗсене татса пама май килчӗ. Ҫитменлӗхсене пӑхса тухнӑ хыҫҫӑн лайӑххине те палӑртрӗҫ. Ҫитес вӑхӑтра Шупашкарта ҫӗнӗ суту-илӳ центрӗ уҫӑлӗ. Хальлӗхе палӑртнӑ тӑрӑх вӑл Богдан Хмельницкий урамӗнче пулӗ. Унта Етӗрне районӗнчи предприятипе хуҫалӑхсем туса кӑларакан продукцие сутӗҫ. Ҫакӑ ял хуҫалӑх предприятийӗсене самай пулӑшӗ. Патшалӑх Думин депутачӗ пулас текенсенчен документсем йышӑнса пӗтернӗ. Утӑ уйӑхӗн вунвиҫҫӗмӗшӗччен политика партийӗсен съездсем ирттерсе кандидатсен списокӗсене ҫирӗплетмелле пулнӑ. Суйлав кампанийӗ пуҫланӑранпа тӗп суйлав комиссийӗ пӗрремӗш хут пресс-конференци ирттерсе лару-тӑрӑва уҫӑмлатрӗ. Партисем кандидатсен списокне Раҫҫей суйлав комиссине тӑратаҫҫӗ. Хӑйсем тӗллӗн суйлава хутшӑнас текенсем регионсенчи комиссисене. Чӑваш Енре вӗсем тӑххӑрӑн, иккӗшӗ ЛДПР партирен, ҫиччӗшӗ нихӑш партие те кӗмен. Унсӑр пуҫне авӑн уйӑхӗн вунсаккӑрмӗшӗнче Патшалӑх Канашӗн суйлавӗ иртӗ. 22 депутата парти списокӗпе палӑртӗҫ, ҫавӑн чухлех пӗр мандатлӑ округсем тӑрӑх. Хальлӗхе 40 ҫын хутсем тӑратнӑ. Пенсионерсем тӗрӗслӗхшӗн Раҫҫей патриочӗсем тата Коммунистсен партийӗн списокӗсем хатӗр. Ҫитес вӑхӑтра ЛДПРтан, Единая Россия тата Справедливая Россия партисенчен кӗтеҫҫӗ. Саккунпа килӗшӳллӗн ытти ҫӗршывра пурӑнакан Раҫҫей гражданӗсен суйлава хутшӑнма право пур. Округсене халӑх йышӗпе пӗрпеклетес тӗллевпе вӗсене тӗрлӗ округ ҫумне хушнӑ. Шупашкар округне Беларуҫа кӗртнӗ. Унта пурӑнакан Раҫҫей ҫыннисем списокпа ҫеҫ сасӑлӗҫ. Статистика кӑтартӑвӗсем тӑрӑх паянхи шкул ачисен 25 проценчӗ ҫеҫ ҫирӗп сывлӑхлӑ, вӗренсе пӗтернисенчен 15 проценчӗ. Ҫара каймалли ҫамрӑксен хушшинчен 30 проценчӗ хӗсметре тӑма юрӑхсӑр. Сывӑ наци ҫитӗнтересси пирки Раҫҫей общество палати ирттернӗ канашлура калаҫрӗҫ. Сывлӑха ачаранах упрамалла. Ҫакӑн пек сӗнӳпе тухать Раҫҫей Федерацийӗн Общество палатин членӗ Николай Маштаев. Кунпа ыттисем те килӗшеҫҫӗ, тӗллеве пурнӑҫа кӗртме мӗн тумаллине палӑртаҫҫӗ. Чӑваш Енре условисем лайӑх, спорт шкулӗсем те, спортсменсем те нумай. Пӗлтӗрхи кӑтартусемпе килӗшӳллӗн пирӗн республикӑра вилекенсен шучӗ сахалланнӑ, пысӑк технологиллӗ медицина пулӑшӑвӗ те лайӑхланнӑ. 2015-мӗш ҫулхи кӑтартупа килӗшӳллӗн спорт шкулӗсенче 34 пин ытла ача вӗренет. Юлашки виҫӗ ҫулта вӗренӳ учрежденисенчи техника базине ҫӗнетнӗ. Вӗренӳ учрежденисен 48 яхӑн проценчӗ санитарипе гигиена нормисен чи ҫирӗп ыйтӑвӗсене пӑхӑнать. Ҫапла вара тӗрӗс апатлансан, физкультурӑпа туслӑ пулсан киревсӗр йӑласемсӗр хастар ҫын сывлӑхлӑ пулать. Анчах сывӑ пурнӑҫ йӗркине ҫирӗплетме йыхӑракан чӗнӳсем ытларах пулмаллине каларӗҫ. Канашлу вӑхӑтӗнче панӑ сӗнӳсене Раҫҫей Общество палатин сывлӑх сыхлав комиссине ярӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Андрей Спиридонов. Ҫуллахи вӑхӑтра театрсем ӗҫлемеҫҫӗ, артистсем гастрольсене тухса каяҫҫӗ, театр ҫурчӗсенче вара юсав пырать. Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗ те ку йӑларан пӑрӑнмасть, апла пулин те паян вӑл каллех куракансене пуҫтарчӗ. Александр Пӑртта пьеси тӑрӑх «Сансӑрах санпа» мистикӑллӑ мелодрама сцена ҫине тухрӗ. Урамра ҫулла пулин те театрта хӗлле. Сцена ҫинчи ӗҫ-пуҫ Сурхури уявӗ вӑхӑтӗнче пулса иртет. Маруҫ савни вилнине йышӑнаймасӑр асапланать. Вӑл мӗншӗн вилнине пӗлесшӗн. Каччи ӑна пӗрмай тӗлӗкре курӑнать. Ҫавна май спектакльте тӗрлӗ мистикӑллӑ ӗҫсем пулса иртеҫҫӗ. Кунта пирӗн куҫа курӑнман вӑйсем пур. Шуйттан, пирӗшти. Ҫав вӑхӑтрах спектакль шухӑшӗ мӗнре? Ҫак вӑйсем, вӗсем ӗнтӗ, паллах, пирӗн чунсемшӗн кӗрешеҫҫӗ, анчах та хӑйсем, хӑйсем хушшинче. Ҫын вара хӑйӗн шӑпине хӑех туптать тесе калас килет. Ҫак спектакльте те ҫак шухӑш вӑл пур. Мӗншӗн тесессӗн юлашки суйлав вӑл ҫынран килет, вӑл хӑй суйлать. Хӑйӗнпе мӗн пулассине. Темиҫе ҫул ӗҫлеҫҫӗ, вун-вун спектакльте выляма ӗлкӗрнӗ пулин те ҫамрӑк артистсемшӗн ку яваплӑ ӗҫ. Театрти артистсенчен чи ҫамрӑк ушкӑнӗ ӑна хӑй тӗллӗн лартнӑ. Ташшисене Оксана Иванова лартнӑ, кӗввине Василий Иванов ҫырнӑ. Режиссер ӑсталӑхне те хальлӗхе никам та курман. Анчах чи малтан ӑна ӗҫтешӗсем хак параҫҫӗ. Васьӑпа ӗҫлеме мӗнле ӗнтӗ? Ну, пӗр енчен ҫӑмӑл теме пулать ӗнтӗ, мӗншӗн тесен Вася хамӑрӑн ҫын. Тепӗр енчен йывӑр, мӗншӗн тесен Вася валли эпир хамӑр ҫын. Пире вӑл мӗн тӑвать? Ҫирӗп тытать, аха, ытларах лекет. Сӑнарӑн тӗшшине тупма пулӑшнӑшӑн эп Васьӑна питӗ пысӑк тавтапуҫ каласшӑн. Пирӗн театра ҫӗнӗ варкӑш, ҫӗнӗ ҫил илсе кӗнишӗн питӗ пысӑк тавтапуҫ. Ӑнӑҫу ӑна. Аслӑ ӑрури артистсенчен вара спектакле Галина Кузнецова хутшӑнать. Ҫак тарана ҫитсе вӑл вун-вун кӑсӑклӑ сӑнар калӑпланӑ, тӗрлӗ режиссерсемпе ӗҫленӗ. Ҫамрӑк ҫынсемпе, ҫамрӑк артистсемпе, ҫамрӑк режиссерсемпе ӗҫлеме шутсӑр кӑмӑллӑ. Мӗншӗн тесен вӗсем тавра курма, паянхи вӑхӑта хӑйле евӗрлӗ кураҫҫӗ. Пире те вӗсенчен аслисене пурнӑҫпа тан утма хистеҫҫӗ, вӗрентеҫҫӗ. Спектакль куракана актерсен вӑййипе, илемлӗ декорацисемпе ҫеҫ мар, ҫамрӑксен паянхи йӑлисемпе, юмӑҫ пӑхнипе, ҫветке чупнипе кӑсӑклантарма тивӗҫ. Тӗп сӑнар хӑйӗн савнипе мӗн пулса иртнине пӗлӗ-ши? Сансӑрах санпа спектакле тепӗр хут сезон уҫӑлсан кӑтартӗҫ. Вӑл репертуара кӗрӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Сергей Адушкин. Ҫӗр ҫинче футболла выляса курман ҫын ахӑртнех ҫук. Чылай арҫын ача шӑпах футболист пулма ӗмӗтленет. Теприсем вара урӑх професси суйласа илсен те пушӑ вӑхӑтра мечӗк тапма май тупаҫҫӗ. Ҫапла майпа ҫак вӑйӑ тӳре-шарашӑн, финансистсемшӗн, учительсемпе тухтӑрсемшӗн чун киленӗҫӗ пулса тӑрать. Республикӑри министрсемпе ведомство ертӳҫисем те куллен ӗҫ хыҫҫӑн стадионта тӗл пулаҫҫӗ. Республика правительстви куллен футболла, хоккейла, волейболла вылять, йӗлтӗрпе е велосипедпа ярӑнать. Туслӑх матчӗсем ирттересси те йӑлана кӗнӗ. Хальхинче вӗсем ҫӗршыв банкӗн республикӑра вырнаҫнӑ сервис центрӗн ӗҫченӗсемпе тӗл пулчӗҫ. Эпир ку вӑййа специально хатӗрленмен. Ӗҫ хыҫҫӑн тӑрӑшатпӑр. Хоккей ҫине, хоккей та выляма, футбол выляма та паянхи вӑйӑ кирлех те шутлатӑп. Мӗншӗн тесен ҫынпа тӗл пулни, калаҫни пире вӑл кирлех. Пӗр ӗҫ тӑватпӑр. Ҫавӑнпа та ҫакӑн пек тӗлпулусем тӗрлӗ предприятисемпе, банксемпе малашне те пулассах шанса тӑратпӑр. Сервис-центр пирӗн республикӑра ҫулталӑк каялла ҫеҫ уҫӑлнӑ пулин те кунта спорт команди йӗркеленме ӗлкӗрнӗ. Футбол ушкӑнӗ республика лигинче вылять. Туслӑх матчӗ 2-1 шутпа вӗҫленчӗ. Республика правительстви мала тухрӗ. Вӗсем вӑйӑ илемлӗ пулнине, хирӗҫ вылякан команда вӑйне шеллемесӗр тупӑшнине палӑртрӗҫ. Сервис центрӗн ушкӑнӗнче пурте спортпа туслӑ пулин те хальлӗхе пӗр шухӑшлӑх ҫитмест-мӗн. Команда пӗрле сахалрах вылянӑ. Футбол чи малти вырӑнта маншӑн йышӑнать. Шкултанпах выляма пуҫланӑ пысӑк футбол. Ну, майӗпен мини-футбола куҫнӑ ӗнтӗ. Юлташсем нумай хыпӑнаҫҫӗ футбол вылясассӑн. Шӑпах ҫак шухӑша мала хурса ҫакӑн пек матчсем йӗркелеҫҫӗ те ӗҫ хыҫҫӑн канма, сывлӑха ҫирӗплетме тата ӗҫ коллективне пӗрлештерме. Надежда Яковлева, Татьяна Леонтьева, Игорь Зверев, Республика. 36-мӗш ача садӗнче «Сывӑ ӑру, сывӑ Чӑваш Ен» ятпа флешмоб иртрӗ. Шӑпӑрлансем вӗрентекенсем ҫине пӑхса хастаррӑн хусканусем турӗҫ. Сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пымашкӑн ашшӗ-амӑшӗсене те чӗнчӗҫ вӗсем. Чӑваш Республикинчи Ашшӗсен канашӗ «Сывӑ ӑру, сывӑ Чӑваш Ен» проекта ҫу уйӑхӗнче йӗркеленӗ. Ӑна кашни шкулта тата ача садӗнче ирттерме тӗллев лартнӑ йӗркелӳҫӗсем. Хальхинче 36-мӗш ача садне ҫитрӗҫ. Ашшӗсен канашӗн хастарӗсем Владимир Викторов тата Алексей Мурыгин ачасемпе пӗрле хусканусем турӗҫ. Шкулсене, садиксене килсе ачасемпе пӗрле зарядка ирттерсе, чтобы вӗсем пӗрре кӑна мар, а кашни кун ирхине тӑрсассӑн ашшӗ-амӑшӗсемпе пӗрле килте зарядка туччӑр тесе садикре кунта зарядкӑпа пӗрле физкультура спортпа мӗн пӗчӗкрен туслашса, чтобы вӗсем питӗ вӑйлӑ та ҫивӗч ҫӗршыва сыхлакан ҫынсем ӳсчӗр тесе шутлатпӑр. Пӗтӗм аттесене чӗнетпӗр ҫакӑн пек пирӗнпе пӗрле хутшӑнса малалла пӗчӗк ачасене пӗчӗк ӑру ҫӳлелле сывлӑхлӑ ӳстерес тесе тӑрӑшмашкӑн. Ҫакӑн пек зарядкӑсем ирттерме ачасене спортпа туслаштарма кунта майсем ҫителӗклӗ. Садик территорийӗнче ҫӗнӗ спорт хатӗрӗсем вырнаҫтарнӑ. Пӗчӗкскерсем урамран кӗме те пӗлмеҫҫӗ, палӑртаҫҫӗ воспитательсем. Пирӗн садикра ҫулталӑкӗпех спорт уявӗсем иртеҫҫӗ. Хӗлле ачасем йӗлтӗрпе чупаҫҫӗ, хоккейла выляҫҫӗ. Кӑҫал пирӗн садикри ача иккӗмӗш вырӑн йӗлтӗрпе чупса йышӑнчӗ Лапсарта пулнӑ мероприятинче. Ҫулла вара яланах ачасене урамра йышӑнатпӑр. Вӗсем кашни ир физкультура тӑваҫҫӗ. Сывӑ ӑру, сывӑ Чӑваш Ен пуҫарӑва пурне те малалла сарма чӗнеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Сергей Адушкин. Инвестици илӗртӳлӗхӗн рейтингӗнче Чӑваш Республики малти вырӑнсенче. Ҫакӑ республикӑра бизнеса аталантарма меллӗ пулнине пӗлтерет. Усламҫӑсене 5 ҫул ытла Чӑваш Ен аталану корпорацийӗ пулӑшать. Унта халӗ ӗҫ уҫакансем валли консультаци центрӗ хута кайрӗ. Кун пирки тӗплӗнрех малалла эпӗ вара сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр. Калӑпӑр, эсир хӑвӑр ӗҫе пуҫарса яма шухӑшланӑ, анчах мӗн тумаллине пӗлместӗр. Кунта сӗнӳ-канаш парӗҫ. Производство уҫма е ӳстерме Перекет банкӗнчен кредит илетӗр пулсан сире вырӑнтах ытти пулӑшупа тивӗҫтерӗҫ. Бизнес-план ҫырма, салуклӑ пурлӑха хакласа ӗҫ уҫмалли вырӑн суйлама пулӑшӗҫ, субсиди те уйӑрса парӗҫ. Бизнес уҫма шутлисен ыйтӑвӗсене пӗр чӳрече мелӗпе тӳлевсӗрех татса параҫҫӗ. Ӗҫе ҫӑмӑллатма кунта тӑтӑшах кирлӗ партнерсене явӑҫтараҫҫӗ. Ку вӑхӑта та, укҫана та перекетлет. Аталану корпорацине Чӑваш Енре 5 ҫул каялла республика Пуҫлӑхӗн хушӑвӗпе йӗркеленӗ. Вӑл шӑпах инвесторсемпе предпринимательсене пӗрле тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеме май парать. Куҫман пурлӑхӑн суту-илӗвне йӗркелеме, проектсене аталантарса укҫа-тенкӗпе тивӗҫтерме, федераципе регион шайӗнче патшалӑх пулӑшӑвне илме пулӑшать. Аталану корпорацийӗн центрӗ Карл Маркс урамӗнчи 22-мӗш ҫуртра, Перекет банкӗн урамӗнче вырнаҫнӑ. Тӑхӑр сехетрен каҫхи пилӗкчен ӗҫлет.